Assalamualaikum sobatku Naila Elektronik. Ini ada servisan kulkas 2 pintu merek Sanyo. Kendalanya mati total. Simak videonya sampai habis ya. Cara tes dan memperbaikinya. Kulkas kalau kendalanya mati total. Langsung kita cek di bagian kompresor. Ganti overload dan relay PTC starter. Letaknya di sini sobat. Ini loh, tes kompresor. Ini cara cek kondisi kompresor masih nyala atau tidaknya. Sekalian cek freonnya di evaporator ada embun beku tidaknya. Sekarang kita coba tes, semua kita pasang. Kapasitor ini saya ganti, dengan ukuran yang lebih tinggi dari 5 mikro ke 6 mikro. Apabila saat timer bekerja, dan kompresor tidak mau menyala lagi saat starting. Ganti yang lebih tinggi kapasitornya. Di video ini saya pakai kapasitor 6 mikro. Bawaannya 5 mikro, saat timer bekerja kompresor tidak mau nyala lagi sobat. Saat starting. Akhirnya saya pakai kapasitor 12 mikro. Alhamdulillah don sobat, semua normal lagi. Kapasitor aja. Ntar ada. Kita cek freonnya di evaporator. Ada embun beku tidaknya di sini sobat. Jika dirasa udah aman kita rapikan. Mesin cuci.
Ini yang dinamakan timer kulkas 2 pintu. Tes keesokan harinya sekalian buat batu es, cek selama 2 hari alhamdulillah masih normal dengan baik. Cukup sampai di sini sobat tutorial kami. Terima kasih sudah menonton. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.